Seizh pezh vloaz zo dija p'edo ar merc'hed-mañ bihan-tout tro 12 vloaz e pempvet klas er skolaj eo bet krouet ganto ar strollad kan-ha-diskan an teir. Abaoe kanont asambles hag un tamm mat a vicher o deus paket toare. Awenet omp an teir, an teir ga sonerien, kanerien kan-ha-diskan a bep seurt oad, ben fin ar re hag a zo a-vremañ, met ivez ar re, ar re goshañ, ar re zo aet, aet d'an anaon dija. Marine a ra ur bern stajoù kan-ha-diskan, genre ar chap nevez pe, pe Douarnenez memes. Ha neuze penaos deskiñ a ra deomp pewe ar pezh 'neus desket hag a-wechoù ni ivez ez eomp da stummañ. Kanañ, kanañ ha diskanañ. Ha pa ne vez ket graet nag an eil nag egile e tañser kement ha ma c'haller evel-just. Me gav zo ur gwir penaos unvaniezh etre ar, ar sonerezh, ar sonerien pe ar ganerien hag an dañs, ur gwir liamm a vez krouet ar pezh ne vez ket, ne vez ket ken splann ba ba konsertoù hag an abadennoù sonerezh hag a zo gant ur bern tud e-barzh ha tud o selaou hag aze zo gwir eskemm peogwir zo deus un tu an dañserien hag a ro lusk hag a ro startijenn d'ar ganerien hag ar c'hontrol a gwir ouais, setu ur gwir eskemm. N'eo ket ar wech diwezhañ ma vo klevet mouezhioù kanerezed strollad an teir er festoù-noz. Amzer a chom dezho forzh pegement da zispakañ ha da embann kaerder o kan.